President Museveni abunere aitolomi, aitorokinere, abunere alomun ocapa, aimo ebele. Ageun bo wori bo koloŋ, emoi epresident adoketait ke ebele keda aberu nu ocalo alo Serere. Abu koloŋ alimok kesi ebe eoŋ abolobolo na, mam erai eoŋ abolobolo kede oucoi, arai Omoding, arai Eratu, arai Oŋuruco. Mam, duc na alomar eoŋ abolobolo o Serere, erai abolobolo kere lo ipugata akwap. Konye orai kolo acamaini eoŋ aibuo o Serere, omam akoko, mam etisirigin. Teŋ elany epolon Museveni toni ŋes aanyun ebe ikoku ŋalas o Serere. Konye do kwana ikadakit so. Naarai tojok bo ŋes atupun sio ŋina. Alosikinet na atupite so, erai be tetere ilomuni Soroti ikare anu alaso, kotemar kesi be irai ituŋa lu imumu. Ituŋa lu apugan ŋes amumu okoto. Ido ilipit Electoral Commission lo Uganda keda lo Serere erioŋet kec ani. Owanyut ebe inyakarete epresident, oloto ne ejaasi ke ituŋa ŋina ateta ŋina. Mam moi so ija ateta. Apotu so de elipitos ateta. Konye apotu kesi olimoi so ebe ikotosi kesi ateta noi. Arai apotu kesi ojenito ebe igaŋitai so ateta. Iso be mam erai ateta bon igaŋitere so. Igaŋitai so Serere kere. Iso be aloto do so ateta lolo bian. Ilolo aloto town council. Do moi aloto so kiyere. Konye iumoki bo so apupun. Beuta be president da abunere ocapa. Ati ibuni so do Soroti paka ocapa. Alosete kiyere. Erai ŋin ibore ne erono, do mam ebus. So ilipit so ituŋa kosi, mam ikuriakata. Tolototo ocakata. Gut so kere aidarasio. NUP ejai na aidarasio. DP ejai na aidarasio. Ituŋa lu NRM lu ejai People Nation ejaasi ni aidarasio. Lu DP lu okwap ejaasi ni nu aidarasio. Lu FDC lu okwap ejaasi ni atumunak nu atoto ijai sio kere na aidarasio. Iyalama noi. Anu akiro ni bari jibon be ace botu nu aseo na edauta iko. Ijenusio odoco. Ebe aboro nu edauta ikwete.